Perché vaiter l'iniziativa dal Pievel per in scumond da finanziar ils producents de material de guerra? En Svizra es scumandà da finanziar la producziun d'armas atomaras, biologicas e chemicas. Il è per contro l'ubi da finanziar producents d'auter material de guerra, sco armas, vehicles de guerra e lur componentes. Exempels concrets en pistolas, chars armats o bain il motor d'in helicopter de guerra. Il è vegni inoltrà ina iniziativa che vol scumandar a certas instituziuns da finanziar ils producents de material de guerra. C'è samidas? Se l'iniziativa vegna acceptada, vegna scumandada la finanziaziun de producents de material de guerra. Quest scumond vala per la Banca Nazionale Svizra, per fondaziuns svizras, per la sicuranza per vegls e survivents, per la sicuranza d'invaliditat e per las cassas de pensiun. Quai significa che questas instituziuns nadascen per exempel dar negins credits a producents de material de guerra o posseder aczias de tals. Credits existents ston venir visats ed aczias correspondentes venir vendidas entai per 4 ons. Per tucciats en credits ed activas dad interpresas svizras ed estras, nua che la producziun de material de guerra importa da pli che 5% de lur svieuta. Ultra da quai duai la Svizra s'engagiare in tot il mond per in scumond de finanziar material de guerra per bancas ed assicuranzas. Tjenins en ils arguments de las aderentes e dels aderents. La finanziaziun de material de guerra contrafà las stentas de la Svizra da schliar a mo de pajaivla conflicts armats. L'iniziativa impedescha che daners de la Banca Nazionala e de las cassas de pensiun giaian a favur de producents de material de guerra. Quai procura per da pli transparenza. Era senza finanziar material de guerra fan cassas de pensiun savents pli auts gudogns. Tjenins en ils arguments de las adversarias e dels adversaris. La finanziaziun de armas atomaras è per exempel gia scumandada. Ulteriurs scumonds restrengen non necessariamain l'AVS e l'AI e las cassas de pensiun. Il scumond internazional da finanziar material de guerra n'è bec realistic. L'iniziativa indeblescha l'industria e la plazza de finanzas svizra. La restricziun dell'AVS, dell'AI e delle cassas de pensiun può manar a rentes pli bassas. Se ti vols che l'iniziativa per in scumond de finanziar producents de material de guerra vegna acceptada, l'ura potescha gea. Se ti vols che la vegna refusada, l'ura potescha na.